down, I know you got me, baby. SMP dah nak sekolah. Di mana sekolah? Di LG. LG. Kamu nggak tahu dan? Tahu nggak ini? Ini Aku julu dia betul. ini kelihatan ini kan? Sekarang nangis. Biasanya di amak lah hari tahun ni kurang 7 tahun. Lontian. Dari waktu malam cakap tu, macam apa dah sih kau deh? Ini tidak tu kau jiwa ni. Dong, tak gaji saya siang ni. Kan suatu yang enggak le. Malam kami bermain. Malam suatu ini belum biubi ya. Belum biubi nak. Di bik serundeng malam ni. Malam makan dia makan serundeng. Nasi ada dua kan? Untuk serundeng. Oh, baru belanja. Malam makan dia makan serundeng di julu. Nak buli dah makan ubi dia. Itu kau nak? Tinggal dulu. Jangan dimakan ubi, pucuk ubi bagai kan? Kan nak kecil ada kan tu? Ubi tu nak jajan. Inyo padahal inyo dah tahu inyo dit. Jadi bawa dia minantu inyo PWSG. Kalau tak cakap jum. Dia bawa dia nantu PWSG ke Anissa. Baru bila godang kan? Godang baru. Hero inyo dah ada angin aja ni si berulang asam lambung kan? Angin aja si perut dan ni jadi tu balik nampak. Tapi dan vonis dia apa di pendarahan di otaknya. Dan dia sakit stroke ni nyok. Kalau tinggi tensi dia nak bocah pembuluh darah dan itu pendarahan di otak mati dia. Ini nyok. Tetapi makan ubi tu. Awaknya makan ubi dia Pak Sadi dia. Aduh dah sakit kepala dia nak senap punya dia dah. Ponyang dia ni. Ponyangnya dia. Kau nak dimakan ubi doktor. Dosis tu enak. Lebih tinggi je lah ubi dosis ubi padang yang dimakan dia jauh. Kalau dalam pokat dia banyak dia berarti. Ubi sampai omong ni. Dijaganya orang nak tahu dah dia bahasa ubi padang aduh sampai omong ni. Semua saya makan itu nyok kuih dia dah hilang ubi omong. 5 minitnya dia hilang dari sampai omong. Lah banyak tahunnya makan ubi itu. Iya lah makan ubi rutin ni. Ada ni nama sama ni. Ni teh. Di mana? Iyo. Anda dari mana? Ni cerai. Nada. Ayo. Ni sudah ni. Rasul dia yang tu bikul kali dia ubi dalam omong. Ubi kering ni. Dia gosok-gosok seketik saja hatinya. Tapi biarlah tak nak kelima orang pergi dari dia. Sampai kuat lah. Parah ni cik ikut. Payah cik dia ni. Biarlah kelima orang so. Cik dia payah. Kalau kita cari kaki ke kolam tu ada bodoh. Sudah dia tu gini. Coli lah tangan hati dia. Dia pisau lagi kan. Dia sudah jadi tangan kaki dia lah. Sakit ya. Atau kau jangan tu. Banyak kali itu buat luar. Sekali ke tu? Di satu. Aku jalan aku di sini. Darah. Dah. Nanti sayangnya untuk itu tuh. Oh, bisa tinggal ya. Kita pertama. Sayang dah tongkatmu. Bapak ibu mungkin jadinya. Kok kurang kecopet jadi ya lama jadi kan. Kau coba kencing untuk jadi pijak mana ke? Kosan jo, punya ada sakit diajarnya sekali. Kobek, pura tu jalan kobek. Iya itu. Ini sekat tadi, ambek tadi.
Yang satu saya dulu. Ini tetakannya deh, itu sudah dingin luar. Dan tadi udah tahan Iya, luas sama deret. Rusak saya. Akhir. Ya, kok mau rusak. Tak rusak. Rusak. Takut bayar kalau begini. dia yang Masuk tahan dulu. Malas saya itu. Suntik di kanan, darah di kanan. Dia itu. Ada laki berubah karakter. Penyakit aja selambung. maka berutin dulu. Enggak. Suntik aja. Saudara, Pegang sama arah sedikit. dikir, itu kunci tangan gua. Sonama rasul itu sebelumnya. Sonama sama tangan, masuk cabai ke kiri. Mana di kiosnya? Coba kakak kita. Mana nanti kan nanti menggigit, nanti Kunci tangannya. lalu sudah bawa cemil itu. Wah, di luar tu. Parah deh mak pertama saya. Ininya nggak ada makan rutin deh. Lah 3 tahun nak makan rutin. Kiko saja rutin deh. Sakit dah dole. Kami dia tu 2 kali seminggu hari. Semua kamu rutin. Rutin? Yang sakit kalau tak salah ke Pak Marsal. Petau na lagi kan? Pasien setia Pak Marsal mungkin, mak dia masih umum. Kena rujuknya kamu tinggi perasi lagi umur. Kau dah 3 tahun Kiko. Kiko seru Itu rutin na aja. punya kamu tinggi dia. Mana pada lah. Agak pokak lo seperti. Masih satu dia lu keporak. Ayo, apa kan nanti gini? Lado panen seti. Lado ada. Takkan coba ikut pau dia sakit dia pau dia. Sekarang kan kadang nanti kan itu lah, pola lah berlubang-lubang ke tanam lado. Kecil enggak dulu sudah kita dapat. Banyak gua sekali. Jago akan masak bulu. Itu kecil enggak. Ada setiap kati sudah ikut lah. Baru kesehat baru ada dia keporak sekali. Biko dia jalan dia. Kalau kita senang dulu mau kalau biasa. Dulu duduk di rumah jual dia. Nggak ada keroncong dia kan. Kamu lagi kesonya dulu. Mana Kau nak jadi aja nak adu. Oh, lah jadi aja. Tengah bangku ya tu nampak. Lah tak rasa dah tik ni kata. Dia dah nak nampak dah tik dah kalau lah tik. Aku kan bangku ya. Mana bangku dulu. Kalau beli kokil saja. Jom jagung. Tidak main lelo jagung mek mana. Itu. Lebih dari main pasku. Bukan ni lah. Ya, aku juga balai. Iya, itu nak sonda di rumah. Nampak sekali kalau nak. Sonju lampu raso kalau Sampai kalau siang tak ada terasa dong. hanya malam Malam raso. tak susado. Kau biasa bawa nak ketik cik. Jadi leno boleh ada. Ini ayah ni tak kujur orang Melayu lu Tunggu dia apa ya nak? Itu dia apa? Laku borom. Tujuh enam penuh ni. Nyampe gini ada pembuka. Iya, tenang tenangnya ya, hati jadi langsung. Terus orang Pawang lah suka ibu ada. Ada. 2 tahun anak kan api atas itu dah gitu. Ini kalau menape tadi tu. Tidak ngerti. Betul dah. Anak juling betul. Oh, nasi siram betul. Bayu apa tu orang nak kena radiasi dia kan bayu. Namanya sedang semacam apa?
Pekan sama Itu kalau kamu bikin 6.000 cari. Nah, ada yang menjaga itu. Yang kena Kemang telinga. pokoknya sirang atau berdua deh. Ini mana tak manis lah. Kelas berapa baru? Kelas 2, 3. Kelas berapa Yang ya? kelas 2. Kelas dua. Kelas 2. Berapa orang lagi kau? Ada lagi? Yang ketek. Kayak gitu. Ya, Pak sehat kan? Ya, kita biarlah sakit sebab pada sakit lambung. Itu saja dokter. Ada sakit lambung, kepala mengosek. Itu sudah hari pertama sudah tolong kemarin lah, tapi nggak sehat tadi kemarin lah, 2 kali seminggu. Ya sudah tolong soalnya, tapi saya Sekali seminggu. saya sakit mau kayak gini ya, teman aku sama aku senang loh. Mau tidak? Ya lah yang mereka mati beda. Penting sehat. Ada sakit lambung. Yo itu. Ada berisi namanya. Iya. Ada macam bersih dah, ada bisa bisa. Di masa kini lah, ini dia kan nak buli, yang kusah nak buli, apa bulinya pakai bawa nang tepian. Kemana awal? Taripan dia lokit. Mana sahaja buli, Nang situ itu. Taripan lokit ya. apa bawa nang lah bagian. Berana maraton dah. Iya itulah. Apa John? Iya, itu kalau jual nak buli. Sempat boboin kereta bagai. Nah, Apa kau orang yang buli itu larang ke apa bawa nang kata ayu. Itu je buli. Bilang lah tu buli, nasa buli, yang besar. Kan sudah sonang-sonang namun. Itulah. Hari pada Dek penyakit awak ke? Dek penyakit. Kalau di dokter banyak orang. pada mengganti itu pada nana ya sonang. Sonang-sonang Cako ada jonda kan itu nyo, baku amat mati. Kiro nyo mati sudah tahun taknya, sudah tahun taknya. Itu ni dia sakit dia nya, tadi bawa mati dia. Nah itu dah takut. Karena ni kok bilang laku ni ada terpunggung dia pun. Saya Jadi musinya lokit. Musinya lokit. Berapa? Berapa pas? Itu nya banyak menahannya nanti. Ya, kalau yang tertentu ada apa ya? Senang saja. Jangan kembaran yang mati ini. Senang sakit. Senang. Senang somang. Dah itu keluar. Oke, tanah gati turun ke bawah balik. Anda salah sawah. Nanti bui paling lagi bu. Dan tidak didapat jawab. Karena tinggal dari tidak dan. Dari tidak. Jadi yang serang sakitnya nih Pak. Bukan 2, ketiga enggak dulu. Ketiga kali dulu anak-anak tuh. Kalau taruh 2 kali seminggu tuh enggak sakit tuh nanti. Tapi kalau ada lama-lama nih, sakit pertama ya. Ketiga hari gitu aja. Kali 3 hari. Padahal itu tahan deh ini. Awak lah, ya sekalian mau keluar. Palu itu lah, palu langsung. Itu lah aku sampai keluar ke jalan. Iya sakit. Palu ini sakit. Maksudnya harus sehat. Ini sakit ya.
Kira-kira kira anak boleh. Nak kira-kira Ay, ganile, boleh. terusin ada. Lalu masih ya? Yung katuwo ganti, ganti deh, sama kalau sebelum Dua sama ini. Dan aku lebih tinggi kan. Itu ini di Korea ini bukan anak cucu dia menjalang belimau, menjalang pasu. itu anak nantu di nama gali di namu nama gali nyuam makan itu, bergantung dia makan itu, gali. Dan tuh gali dia kira betul kuah makan gali. Kalau ngalih hari lasanya sederetan dia siwit-siwit si kuah. Iya, siwit kan lama nih kalau. 32 bulan. Kan itu dia mati ganti sa siwit dia ya. Yang kalau bicara Anda lalu anak, lalu. Hah? Tak itu gue. Sasa mau apa dulu? Atensi ya tuh. Cukup.